To prawdopodobnie najbardziej uniwersalna kamera 4K, jaką widziałeś. Nie potrzebuje prądu, a zamontujesz ją na zwykły pasek. Poznaj Reolink B350. Działa na akumulatorze i łączy się przez Wi-Fi, więc nie potrzebujesz żadnych przewodów. Wystarczy, że zamontujesz ją tam, gdzie masz zasięg w swojej sieci. A teraz spójrz na ten obraz. Rozdzielczość 4K 8 megapikseli pozwala uchwycić naprawdę wiele szczegółów. I koniec z fałszywymi alarmami. Kamera rozpoznaje ludzi, zwierzęta i pojazdy, dzięki czemu będziesz otrzymywał powiadomienia tylko wtedy, gdy dzieje się coś naprawdę istotnego. Dlatego świetnie sprawdzi się przy domu, garażu czy też na działce. Wszędzie tam, gdzie masz dostęp do sieci Wi-Fi, ale nie chcesz prowadzić dodatkowych kabli. Jeśli więc szukasz prostego monitoringu z obrazem 4K i łatwym montażem, to koniecznie sprawdź Reolink B350. Teraz dostępna w promocyjnej cenie, a po więcej informacji zajrzyj do opisu.